zikuonesa kuti a Sylvester Namiwa nkuluja wa sidede amapanga zake ndipo Sakuwopa satengera maganizo anthu ndipo satengeranso kuti chingachitike ndi chani. Apa tikupasirani zimene walankhula Sylvester Namiwa mu programu ija ya mphepo zinayi pamene amacheza ndi atolankhani aku Zodiac. Sylvester Namiwa anafika polankhula kuti chinthu china chimene tisayiwale ndiona kuti Dr. Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yokonda kukhalira maripoti. Tangoganizani walankhula zambirimbiri ndipo waulula zinsinsi za bukhosi kwake. Tatiye tionere programu imeneyi. Akuluakulu tipaseni programu imeneyi. Takulandirani ndi manja awiri mpulogalamu inanso ya mphepo zinayi pano pakanema komanso wireless ya Zodiac. Iyi ndi nthawi imene timakhala ndithu tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene amalawi akukambirana nthawi imeneyo, ndipo timabweretserana akuluakulu osiyanasiyana kukambirana nkhani imeneyo ngakhale kutsutsana kumene. Cholinga cha programu nkuti timve maganizo osiyanasiyana pa nkhani zimene tikukambirana mpulogalamu imeneyi. Ndipo lero mpulogalamu iyi tifuna tikambirane nkhani ziwiri ngati nthawi ingatilole. Nkhani yoyambirira ndi ya Commission of Inquiry imene ndithu yakhazikitsidwa kuti ifufuze za imfa ya yemwe anali Vice President wa dziko lino Dr. Klaus Chilima komanso anthu ena amene anali mndege inagwa pa 10 June chaka chino cha 2024 kuchikangawa. Komanso nkhani imene yakula kwambiri ndi yachisankho. Tikumva zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku mbali ya zipani zotsutsa akumakhala ndithu ndi mavuto amene akufotokoza kuti ife tikufuna chitika chakuti bungwe la meki kuti ife koma tikuona kuti zinthu zikuyenda bwinobwino. Muti chikuchitika ndi chani pamene tikukonzekera chisankho chimene cha 2025. Zimene zili nkhani zimene tikambirane mpulogalamu iyi, koma poyambirira penipeni timafuna ndilandire a Sylvester Namiwa ndikale lija munabwera programu ino. Tikulandireni ndi manja awiri. Ndithokoze kuti mwandikumbukira zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Iwo ndithu ndi mkulu wa bungwe lija la sidedi, ndipo mpulogalamu inso ndi ya Michael Kayatsa amene ndi mkulu wa Center for Human Rights and Habitation. Takulandirani ndi manja awiri. Komanso tili ndi Godfrey Chisusu amene ndi nzika ya dziko lino. Tikulandireni ndi manja awiri. Zikomo kwambiri. Nkhani yoyambirira ndi ya Commission of Inquiry imene ikuoneka ndithu kuti ni nkhani imene ikuchititsa chidwi kuno kwathu Malawi, chifukwa poyambirira penipeni Malawi akhala ndithu akulankhula kuti tikufunitsitsa titakhala ndi Commission of Inquiry. Patapita miyezi pafupifupi 4 President Chakwera anasankha ndithu commission imene ya inquiry kuti ifufuze kuti zinayenda bwanji. Kenako mmodzi mwa amene analisankhidwa Namiwa tinawo apa ananena kuti ine ndikuona ngati kuti mwina ndisakhale nawo mu commission ya inquiry imene mwina ndisanapatse mpata Namiwa ndimafuna ndiyambe ndino achisusu. Mukuona bwanji nkhani imene ikuyambira pamene ndithu tinayambira pa 10 June pacha kufika pa kusankhidwa kwa Commission of Inquiry imeneyi ndi kufika pano pamene ikugwira ntchito? I think itachedwa. Mwina amalawi tionjezeka speed pang'ono popanga zinthu. Sitingadikire nthawi yonseyi timadikira chani kupanga appoint Commission of Inquiry. Timayeneka kuti tifulumire pang'ono kuti zinthu zikadali fresh, anthu amene anaona anamva anatani asanayiwale zinthu akhale akutiuza. So Commission of Inquiry inemwe andifunsa ndiyo tiyachedwa pang'ono. Komanso anzanga Namiwaso athawako nawonso mwina ine ndi ngoni angoni sitimathawa ngoni timakhala momo mpaka tione umene zathera. Nde mwina atiuza kuti anathawa bwanji, koma ine nakhumudwa nawo kuti ife timaona iwo kuti ngati kule Namiwa zitchakuka ukoko, koma amene athawira komu khati ziyang'ana ndani pa ndithu mzanga. Pakala pali mafunso osiyanasiyana nkhupira kuti mafunso amene omwe atikhala tikuoneka mkatikati mwa programu iyi, koma ndimafuna Kayatsa ndithu mutifotokozere mukuona kwanu Commission of Inquiry imeneyi kuyambira pa 10 June tili nayo pano ndithu igwira ntchito. Nkhupira ndithu mafika mwezi wa November umene tawayambawo ukamakhala ukutha mwina tizakhala tili ndi ripoti kuchokera ku Commission of Inquiry imeneyi. Zima kwambiri chance. Ifeo ndikamkhana ngati bungwe yetu ndi bungwe limodzi limene linali patsogolo kumpempha boma kuti akhazikitse Commission of Inquiry kuyambira nthawi imene ngozi inachitika kufika panopa. Ndiye tingatonena kuti achita bwino kukhazikitsa Commission of Inquiry ngakhale kuti yabwera mochedwa. Papo ndi bizana nzanga Godfrey chifukwa azinakakhala bwino Commission of Inquiry idakhazikitsa ntomwe
nthomwe ija zitangochitika mwina iwe imafe ichitenga chokuti ichite capture zinthu zinakali fresh mitu mwa anthu koma pano pa 4 months down the line sindikhulupirirabe kuti ikatokhala ndi effect chimodzimodzi anthu ena mwina anayiwala olomwe ena anamulira kumene a lot has happened komanso human mind imakhabe influence ndi zinthu zimene zikunenedwa so sitikuziwa kuti akafikira anthu otani koma andikuti kodi ma regulations akakhala otani chimene china nofa ndine choti nakuti ngakhale kuti tunena kuti apanga bwino komabe ife kuti ndi nkhawa chifukwa sitikuziwa kuti kodi scope yake ya inquiry ikhala otani ma terms of reference muchiyeso zoti tingatatoto chani kumene amfundo zimene azitsatira kapena fundo zimene azitsatira akaona ndomeko zimene azitsatira zikhala zotani chifukwa tinakhala kuti takhala ndi mwayi woona kuti commission inquiry ifufuza magawo awa omadera awa olowagwiza ntchito kamafunso awa kuti apeze mayankho muna ndakathiwa kuchita appreciate kapena kumvetsa kuti okay chabwino chimene afuna kuchita achieve mapakati chakuti koma panopa zikhala zovuta bwino kuti tinene kuti ndi chinthu chabwino tiyembekezeze bwino kapena iyayi ndiye mwina tapemphe mwina aboma kuti achite ndithu publicize kapena kuti atidziwise kuti kodi commission of inquiry ifufuza magawo ati and ma terms of reference anenedwawo kodi atatipatsa bwanji tione toka tiunguze nchitongo chakuti akamabweresa report tikathe kuziwa kuti okay paja amafufuza izi ndi apeza izi koma panopa it will be difficult kuti tingathe kunena kuti ya ndi chinthu chabwino amala tinyadire mwina tinena kuti let's wait and see. Namiwa ndi bungwe lanu mwakhala ndithu mukufotokozaso kapena tikupempha boma kuti likhazikitse commission of inquiry imeneyi kwa kanthawi ndithu munapatsidwa mwayi kuti mukhale mu inquiry imeneyi kena kuti mwamva ndithu kuti ayi mwatulukamo mukuona ndithu kuti zinthu zimene mmafuna nthawi imene mmakhala mukupempha boma kuti commission of inquiry ikhalepo zitheka ndi mmene zilili zinthu pakadali pano? Achisuse anena kuti ndi ngoni ine ndi mlomwe ndi kwathuku amanena kuti mlopo anakhaneliwa mwamuna samauzidwa chifukwa chonena kuti kuchilomwe ukakwatira umachoka pa nyumba pamakolo ako umakakhala kwa mkazi ndiye ukakhala kuti zochitika sukutha kuzimpesa kuziona bwino amafika saizi kuti amakachotsa mauzu padenga nkuyasa timati muuni zuwa likuyaka kumakulondolera njira kuti kwanu ndi kunyamuka uzipita kuzimayitika masana zikafika pamene kumazowa kuti iwo mayang'anira zinthu zikuwonongeka ndi ine chifukwa cha chimenecho pa chibadwidwe changa sindimakonda kupanga zinthu mobisa Michael wanena pompano kuti sakuziwa kuti ma terms of reference kapena zikalata zoti zimene zikupereka ntchito kuti muli chani chikhalirecho ku Malawi ndi dziko la democracy imagona pa transparency and accountability kuonjezera pamenepo tili ndi access to information ndiye ndimafuna ndizina kuti Michael musavutike mungolemba kalata tikuyise ntchito access to information kunena kuti tatipaseni zinthuzo chifukwa chani mafunso ali nawo ndi Amalawi commission of inquiry ndi Amalawi commission of inquiry ndalama zimene tikuyisa ntchito ndi misonkho ya Amalawi ndiye muzifunsa kuti lamulo likuti chani lamulo likunena kuti commission of inquiry act commission akayisankha ikakumana ipange chiganizo akuluakulu apatsidwa ntchito Amalawi ali mafunso titani akupereka mwayi kuti asankhe kuti zokambirana zija zikhale pa air kuti minalesa azizisatira nkhawa ngati zimene alo Michael zotani zithe komanso terms of reference ine ndine mwayifana nakaona ndinali komweko akunena kuti ndi public inquiry ndiye committee ija itasankhidwa poyamba anadandaula kale kuti ndifa chani achakwera amene watisiya uja kapena mmodzi mwa anthu mmene uja anali okondedwa awo amachita kuyankhula poyera kuti amankonda anali m'bale wawo ndifa chani akhala myezi 4 kudikira mpakana kuti yambe kumakoka jacket fa ndinene tupano zoona kupanda kwauza kuti tupita pansiwo sakana tipasa commission of inquiry ndiye kuonjezera kunena kuti achedwa kuja asankha anthu kunena kuti Amalawi amati awa ndi auje samatikhulupirira chifukwa chimenecho nditapita kumene ndanena kuti
tiye tipange chinthu chonena kuti amalawi atikhulupirire. Chinthu chokhacho chinali kugwiritsa ntchito malamulo kunena kuti tizipanga poyera monga amene napangira mlandu wa chisankho. Zikatere mafunso ngapene ngati amene ali nawo Michael sakanakhalanso mafunso. Nkhawa zimene anthu achitikaitana akabwera pamene pachapo bwezi tikuyendera limodzi aliyense nkuona zinthu za poyera. Choncho ine ndi munthu amene kwambiri ndimakonda kupanga zinthu poyera, kuphatikiza kuti democracy mukakaona section 12 mphamvu zimene achakwera kugwiritsa ntchito nzobwereka, mphamvu zimene nduna ilonse kugwiritsa ntchito nzobwereka, mphamvu zilizo zimene akugwiritsa ntchito wina aliyense amene akulandira tambala ya boma ndi zobwereka. Komatu mphamvu zamanena kuti pali one condition, solely to save and protect the interest of Malawians. Ndiye ndifunse kuti commission ayikhazikitsa ikugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi, afuna yanke mafunso ya Malawi, ndiye afuna azipanga zimobisa akubisira ndani. Ndimafuna kuti tiyambire pamenepo pa nkhani yoti zizikhala poyera. Pali ndithu kuganiza kosiyanasiyana. Ena akunena kuti ayi zimene ndizikuyenera kuti Amalawi azidziwa azitsatira chilichonse chimene chikuchitika. Ena akunena kuti komatu pali mwina information ina imene ndiyo timwina asangangobwera nayo pagulu ndikubwera ndithu nkumayamba ndithu kuyifotokoza. Mwina ndiyambe ndi achisusu kuti mukuona bwanji nkhani imeneyo yoti zinthu zonse zingathekedi kuti zikhale poyera basi anthu azizitsatira. Ndizotheka. Tisapange create culture yomabisirana zinthu ndi umene kumayambira corruption. Tizike zonse pambalambanda aliyense aziziona yekha ndikupanga conclusion yekha tonse fenda akuluakulu. So ineyo imene ndikuonera commission of inquiry imayeneka kutseguka. Anthu ena akuti yayi anthu ena ali ndi info sazibwera nayo iyayi iyate malamulo alipo ateteze kuti ine zimene ndikudziwa ngati zili zoona ndizibweresa apa. Chifukwa mukamangopanga zakuseriku muyamba unamizana mapeto ake report imene ituluke apa tizayamba so kuyikhwesha mjati mavutilana ndi ijana tulusa azungu yakunja ija kuti kachibwana zakhala chimozimozi. Koma iyi kamaphikika chonje akamamfusa akayafusa andani lero tonse tamva. Akamasapanga summarize tonse tikudziwa zimene zilimo sipazakhala mafunso ambiri. Koma kumalawi kunoku timakonda kubisa info kuti ife tioneke ngati ofunika nzopanda ntchito. Kuyambira lero zinganakhala bwino kuti Amalawi tonse pakhala chinthu chentichike pambalambanda. Zobisa zikhala zochepa kwambiri. Amalawi enu ake amene anakupemphani inuyo kuti mwatsogolere apaseni mpata kuti aziona mmene mukutsogolera dziko lino. Akaya simukuona kuti pali anthu ena oti atha kukanika kukapereka uthenga kapena zinthu zimene akudziwa kamba kuti zinthuzo zili pa television kapena zili pa radio. Ngakhale kuti zinthu zitakhala kuti za sensitive motani transparency ngatokhalapo be pangatoyitika transparency komano in a way kuti mumuchite protect munthu uja zimatheka zimenezo. Ine TV mataso kuti kupanga chinthu munthu mwina osamuonetsa ndikumamva ndithu mawu kuti munthu akuyankhula zimatheka ndithu pali njira zambiri zene mungatsate. So nkhani yapo ndina kuti chinthu chikhale pambalambanda andi tafotokoza kale anthu afotokoza kale why chikhale pambalambanda. Nkhani ndina kuti pakhale transparency kwathu kunoko isikhala commission of inquiry yamba kwayitika ma commission of inquiry ambiri osiyanasiyana. Ena citizens kuti anatha bwanji malipoti mpaka wasanatuluke. Koma ena atuluka malipoti koma citizens kuti process yake daenda motani information amabeza motani. You see, to address that I think it's important kuti chinthu chikhale pambalambanda mama kapankhani yo imene sensitive kwambiri ngati imene iyi timayenera titutengepo phunziro mena akhala kuchita kwanza athu. You remember nthawi ya transition in South Africa kupita ku democracy kunali Truth and Reconciliation Commission and ndimona ma testimonies ena owawa ndimona munthu yuyu akuyankhula kumakulira so zoti akufotoza zinthu zimene zili emotional zinthu zina za sensitive komabe there was protection provided to such people. The most important thing anthu aziwe and then anthu akaziwa they should be able apange chisankho cha pauka kuna kuti okay nkhani ikuenda motena nkhani ndoti conclusion yake ndiyakuti zimathandizira even ndipoti chakatuluka imakhala kuti one it is credible anthu amayikhulupirira two imakhala yona kuti ifotali sakuona even ma recommendations amene angatuluke people will follow to make sure that they are being implemented.
Namiwa sinakupatseni mpata kuti muyankhepo pafunso limene. Ngati kunali nkhani imene ali ya sensitive kuti simeneka kukhala live unali mlandu uja wa pakati pa maukwati pakati pa amayi okhaokha ndi amuna okhaokha kumene kumatuluka ziwalo zichewa koma nkhani ndionera kuti mmene anena kuti tisapange tili mu democracy komano kuli anthu ena ali ndi hangover ya dictatorship. Ulamuliro wa 31 years muja ndi afuna zimene azibwerise kuno ndi afuna mwendo wina ukhale ku democracy ulo wina ukhale kwina koma sikuti ndidalaya nkhani ndidyera amalawi itachuka dyera kwambiri dyeralo kenaka ndifake mwana ku Katangale akubwera pamenepo pali zinthu zake za straightforward mu Commissions of Inquiry Act pamene ali mbapo kuti mkhosa kupanga ma testimony akhale public palinso provision kunena kuti wina atapempha kunena kuti akuluakulu ine ndabwera mene manena mayi koma mwina ndimafuna kuti mauwa akandimva auche andipweteka mukhosa kuwapanga mau chuni mawu ache kwasukhotesi bwinobwino asamamveke bwino inu maonapo majournalist ine amavala kuzibisa pali njira zambirimbiri ndeno akanakhala kuti anthuwa afuna kuti ntchito yabwino akanakhala kuti anthu afuna atumikire amalawi akanavomera kuti koma pena tizifotokozera Malawi kuti awa okha timafuna tiwabise nkhope awa tiwabisa mawu akuti akayankhulira mwakuti zonse zikanachitika chifukwa chonena kuti tivomereze kuti chitukuko every development comes at a cost. Tili mu democracy ndinga tili mu democracy zochitika zathu mayankhulidwe athu chilichonse chizooneka kuti ndi democracy komanso nkhani imene ikanakhala kuti iwo akanadandaula ndi akufamily mabanja aja koma anayamba kupempha ndi akumafamily kunena kuti ifeyo kafukufuku amene tinkhulupirira mutapanga zonse poyera ndiye wina wangusankhidwa kuti ndi commissioner ukaime kumanira kuti iya zimene zitikambirana poyera chikhalirecho ma terms of reference ntchito choti mlozo tulondololerawo ukunena kuti mupange poyera pamene apa ndi pamene amalawo padapa chikhalirecho akanakhala kuti composition kapena anthu ali mmene mucha ndi anthu kuti alisa kuwakhulupirira zikanakhala kuti mati nkhasako chinthu china chimene tisayiwale chona kuti Dr. Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yokonda kukhalira maripoti anapeza ripoti ya nkhaza zimene zimachitidwa mpaka nakuphedwa yokhuza abale athu achi alubino mpaka na pano ripoti imene sanatuluse adakhazikitsa committee yona kuti Vice President Malemu Saulus Closilima ndi anthu ena agwire ntchito 90 days anayigwira ntchito ya mabwino 75 days mpaka na pano ripoti imene sanatuluse ndiyeno chimene ndinatulusira nkhani iyi ndimadziwa kuti khalidwe la Dr. Lazarus Chakwera alibe kuti sungamugwire nkhosi ndiyeno atisa maina anthu asanayipe lero tikambe poyera kuti akamake chibisa chinthu cha Malawi adziwe fa amayendera aone kuti zimene ziti mozi nzabwino kwa ine kapena ayi zikususananso kwambiri ndi chitimatima cha democracy kuti tizipanga poyera choncho vuto ndona kuti anthu amatitola chimene amatitola chona kuti nthawi inoyo mmene tipero chisankho mwawo nakangata anthu abwino aziyenda tizizungula limodzi kenaka tikafotera amafuna tizikagwada kuti pepani timafuna mutilole tigwise ntchito ufulu wakuti akanakhala kuti izi zosusana ndi malamulo bwezi kuti nkhazako koma the terms of reference ali clear malamulo alipo ndiye kumene kuti amangwetu what are we smoking nkhani ndi yayitali kumefanya nthawi mafana ndithu kuti mwina tiduse mu mwachangu pali nkhani zambiri zimene zikubwera pali nkhani ya 30 days imene commission imene ikuyenera kugwira ntchito yake ndikupereka ripoti pali nkhani imene ya TORs ndikuyamba nkhani imene ya TORs chifukwa chakuti panali commission of inquiry ina imene inasankhidwa imene anthu ananena ndithu kuti ntchito imene inagwira ndi zimene anthu amafuna sizinagwirizane imene mafufuza Martha Chizuma kuti khangati mafunso amene amafunsidwa ndi zimene anthu amafuna sizimagwirizana kwenikweni kodi tiyembekezere kuti zikhala zabwinobwino mmene chiyembekezo cha Malawi chili ayi tingoona kumene tikuchokerako either zimene anena anzanga Namiwa kuti ikatuluka ripoti abwana ango ikhalira kapena ikatuluka iwoneka kuti njachibwana zeniseni chifukwa choti kumayambiriro komwe TORs akanatulusa ifeyo ngati Amalawi tikanayikapo mlomo wathu aikepo kenaka it will shape even it will shape anthu amene asankhidwa kupita mu commission mucha kuti okay Amalawi zimene akufuna kuti zituluke ndi izi then they will refine it sindi kuti they should come and consult us
komano they should make it zikhale pambalambanda. If there is something that is really missing, that is very important, anthu tipanga phokoso chiyikidwamo. Komano ngati sana tipase mpata umenewu amaliza kumapeto kwake mpamete zichonali yayi koma munaiwala tu kuti mumve kuti ndege inagunda mtengo nthawi yanji. Ifetu Malawi aliyese akufuna kuti ndege inagunda mtengo nthawi yanji, o ndege inakafikadi kunzuzu kapena sina kafike. Mpeza kuti zonsezo aziiwalapo, not necessarily kuti anafuna komano poti ndi munthu amalemba. So what I'm thinking is materials aja akanango atulusatu tigepo makomenti athu, we shape the direction ya inquiry by just giving our input. Koma izi zoti materials mwabisa ujeni mafuso amene muzafusa athuwo mubise kena ka report ikabwera muzabiseso. What for? Why are we paying for this? Practically ndizotheka kuti materials wa tadziwe ngati Malawi. Ndizotheka pali ma inquiries anachitika amene materials tidawadziwa even before commission itambogwira ntchito. I'll give you in a good example. Panali inquiry ikuzana ndi anthu bino osati yachakwerayi koma oyambira ija materials they were made public and people were able to see kuto inquiry ikafufuza izi. Panali so inquiry ya July 20 even also materials they were made public, people were able to see them. But akafufuza. So why now? Komaso sikuna kuitika koma inquiries. Maiko inaso kwakakutira commission of inquiry. Ku Zambia kudayitika commission of inquiry yokuza naso nedege imene nagwaija. Of course pano imene sinatuluke mpaka pano. Koma the terms of reference were there. Amaziwa atukuda commission of inquiry kafufuza izi. Sinkhani yovuta yayi. Ndikhani yoti anthu adziwe kuti tikafufuza chani. Komano kubisa kumabulisa so maganizo lakwika kuti ondoti chilipo china kutani akubisa omuna report adale mpakale afuna akangochita chani akangochita ma stamp ana maganizo ambiri. So to avoid that it's better kusilusa zinthu anthu aone after all muchana for the Sylvester. I mean this is being done in the public interest and afuna adziwe ndiye chobisira ndi chani. Pasakale so china chilichonse uchobisa yayi pafuka kuti chilichonse kambira materials iwo kumenaka kuisinji menaka pangire methodology yake kuti azikafufuza bwanji akapita kuchinga nkhawa kuti akapita kuje kumene makhandeke kuti zikakama mtundu wanji akapita ku airport. Zonse zikhale tutupa mbambanda anthu aziziyo zilo commission of inquiry direction imene ikutenga ndi yakuti ncholinga choti pasakhale so impekesera kapena kukayikirana yayi. Namiwa tikhale ndi chikhulupiriro limene tsiku lina tidzadziwa kuti materials commission of inquiry imene ndotani. Chikhulupiriro tikhale nacho because ndi supporter kwambiri wa democracy kuti tizipanga zikupoyera ndiye tili ndi zipangizo ngati mwachisazo ngati access to information kunena kuti anthu alembera chairperson kunena kuti mutipase ngati chinthu chakupangira Malawi palibe chifukwa abisi. Ndimafuna so ndinena kuti experience is the best teacher. Ukayikira nokwabwera chifukwa kuti chiyambire chankhani zikune kuti zambiri zimachitika musayenera mukayikisa kapena mochitika kapena musakhala bwino mwachisanso kulengeza kwa ngozi imazalengezedwa usiku zoyankhula wina kuyankhula wina kusiyana ndizo wina kuyankhula even kulira kwenikweni kuti mauzidwa for the first time we are being moderated kuti no the best way to mourn is this. So dabwisa kwambiri nduna ya boma before minister mwaza musamalire kuposa ku family lero taona madam Chilima akumwetulira akulu chikuchitika ndi chani ndiye mukaone even kumalo kuja kunali malo kuti posapita sikumanika kupita apia anthu akunija sana pasibe voice. There was total suppression of ndamene kana fotokosa nkhanichi kenaka tinakamba kupana nkhani ya nthawi ndiye kubwera nkhani ya nthawi lero so report ikubwera akuti I want to report in 30 days. Iwe munthu wakhala ukuzengereza nkhani ya report 120 chaku days ndiye ukapeze kuti ukapasa anthu ntchito akayigwire in 30 days ntchito yake imeneji nsimene akunena mayiko kuti akuti pasanso chikaiko kuchina kuti nkutheka kuti ndipo lilipo. Nzomvesa chisoni kunena kuti atsogoleri athu samasamala za legacy, samasamala za mbiri yawo chifukwa
anthu anazikolakola anthu anazipakapaka mmalo kuti ripoti itabwera lina anachita ku Germany ngakhale sili manena kuti ndege inagwa chifukwa chani komabe ndinaoneka kuti mkulu wa nkhondo Valentino Popili ananamiza ziko Minister of Information Moses Kunkuyu ananamiza ziko iwo eni akachakwerawo ananamiza ziko kumakla Daud Sulemani ananamiza ziko koma zofisa chisoni kuti 4 months down the line achakwera nasankha ndi mwapito mwakapanga mapush ups pansewu zachibwana kusiya kunena kuti ayimise ntchito anthu awa amene amanamiza mtundu wa Malawi ndino mukaza kuti ana amene akutionera pano msogolo munthu azakhala mtudani taphunzitsa kuti kunama you can lie and get away with that one. So we are treading very dangerously ngati dziko tikupanga set president yoipa kwambiri because ngati anthu talolera kumatengedwa ngati tizidude zina zake kapena tizidole tiyatoti nkhoza kuti panga komandi ndi kumapanga zimene mukufuna. So mukayang'ana zonsezi ndifanira kuti mankhwala abwino tiye zonse zibwere apa tizionere limodzi zikanatithandiza koma ndinene kuti zimene akupanga ndi suti angopanga chilipo chinachi chimene afuna kubisa akuti pali china chimene ndithu akufuna kubisa ndimene akufotokozera Namiwa. Timayamba ndithu tinayamba ndi nkhani imene ya Commission of Inquiry program imene ya mphepo zinayi lero chifukwa imene ndi imodzi mwa nkhani ndithu zikuluzikulu imaoneka ngati ndithu mwina ikufuna kutha kuzayambiraso kutha choncho ndi nkhani ndithu imene tikukhulupirira ndithu kuti ikhala ikupitirirabe pakhala zambiri zimene ndithu tikhale tikukambirana zokhuza nkhani imeneyi koma timafuna ndithu kuti tipumire kaye tikapumira tibweranso ndi nkhani yokhuza chisankho imene iso ikuoneka ndithu kuti ndi nkhani yaikulu kwambiri chifukwa lero timva ameki kuti ukhangati sakugwira ntchito yawo bwino NRB uku a opposition akulankhulanso zina kodi kwenikweni chikuchitika ndi chani ndi nkhani imene ya chisankho tikupitiriza program yathu posekedwa apa. Takumananso mprogramu yitu ya mphepo zinayi lero tili nkhani zikulu zimene tikukambirana nkhani ya Commission of Inquiry komanso nkhani yokhuza ndithu chisankho. Tisanapite ku za chisankho Namiwa mati muli ndi china imene mafuna muonjezere ndingakhala uchi blanket nkhani ya ngozi ichitika makamba zambiri zimathera kwa principal amene anali wamkulu mmene mucha Malemu Saulos Chilima amene anali vice president koma mabanja ena 8 aja sitikuyankhulapo ndikuzafika paka na panopa sindikuziwa ngati alipo amene waona report kuti chichitikire ngozi imeneja patha miyezi 4 kodi mabanja amene aja akusamalidwa bwanji fa ena amene mucha anali ma breadwinner anthu kuti pakhomo pawo kuti aje amadalira amene aja ena muzonso madalira amene uchi koma boma lero sinabwirepo ndi comprehensive report nkutuuza kuti anthu amene yakwasamala bwanji nzofisa chisoni chance kuti ma report akuonesa kuti ena aja mu nyumba zimene ankakhala asamusidwa chikhalire sakukwanisa kukakhala ndi access kumalipiro apa mwezi pachamumaziwa munthu onera kuti zikachitika choncho ma account amazayima pamafunika kuchitika ma process. So zikuoneka ngati kuti tikamayankhula kwambiri zikungothera pa Saulos Chilima kuiona kuti mmene mjamunali anthu ena onera kuti padakali panopa akuvutika kwambiri ndiri mafuna ndikuziwa kuti programu ya Chakwera mayionera ndikuziwa kuti Moses Kunkuyu mayionera oyama yankulira boma ndimafuna kuti ayankhepo atiwonese umbono ogwirika chipepeso chimene chinapita ku mabanja aja atiwonese evidence ona kuti mabanja aja sakuvutika. Ndikukhulupirira kuti ndi ntchito ya Stutso ngati ifeyo tifuti tionike kuti zili pati ndikukhulupirira ndithu kuti ni ntchito yathu ngati olemba nkhani ofufuza nkhani opanga ma program kuti mabanja amene aja moyo wawo uli bwanji analandira chipepeso ndi zina zotero ni nkhani yaikulu kwambiri imene yofunika ndithu kuifufuza. Nkhani ya chisankho ikuoneka ndithu kuti ndi nkhani imene zokonzekera zake zayamba ndithu ndi moto kwambiri pamene tikuyamba registration pakubwera ndithu zambiri zimene zikuchitika tikumva nkhani ya NRB akhoti analamulanso kuti atsatire njira iyi kenako opposition naonsanena ndithu kuti ayisakukhutira apanga ndithu misonkhano yato nkhani kawiri konse akukamba ndithu nkhani yoti mkulu wa MEC atule pansi udindo komanso CEO atule pansi udindo. Zikuyenda bwanji kuti za chisankhozi? Chisankhochi
chimabwera choncho nthawi zonse. Opposition ali mantha chifukwa pamakhala chikhulupiriro choti amene ali mboma abera zisankho. Nthawi zambiri timaganiza kuti DPP ili mboma ibera, MCP ili mboma ibera, UDF ili mboma ibera, zoti amabera adi kapena ayi sindingathe kudziwa, koma nkhanizo zimakhalapo ndipo opposition amapanga chimozimozi. Nde aizizi kwa ineyo ngati nzika sikuti zikundipasa ujeni kwambiri. Do you think opposition ali ndi genuine case pa issues amene wanga raise? Ndi pamene ndimati koma kwa element kena kakuoneka kuti opposition ali ndi ka point kofunika kwambiri kuti tendipereke mwayi kwa Malawi aliyense amene ali woyenera kuzavota kuti avote. Pasapezeke njira ina iliyonse yoti uyu Malawi timuletse. So ngati mukufuna kuti aliyense akhale ndi ID, tikhale ndi access ya Malawi aliyense kupeza ID yo. Ngati zimene sizingatheke ndeti zike pambali tisazavotedwe ndi anthu oti alembesa okha chifukwa choti enawa sitinapase mwayi ukapanga register ID card eja. So argument imeneyo ndiyofunika kwambiri and ameka itenge serious kuti ngati akupanga strict kuti ubwere ndi chitupa chako kuzavota aonesise kuti aliyense amene ali willing kuzavota apeze chitupa. Mmene zimanenedwera kuti ngati nkotheka NRB azikhala pa olembesa ali apa ndipangeza NRB kumaliza nkulembesa chisankho changa nkumapita. Osati zoti tikepo njira zina kuti inuyo chifukwa choti wiki yatha simunalembesa chaka chatha simunalembesa simvota kamene kosikasakhalepo ndithu. Anami mukuona bwanji nkhani ya chisankho zikuoneka ndithu kuti zayambika kwayambirira kwenikweni titasala ndithu masiku ochuluka kubasi kuti tifike pa 16 September 2025. Poyambirira Amalawi amakonda mpira kwambiri. Malawi anthu amakonda zinthu zitatu. Ngati sakhala kuchalichi amakhala kumpira kapena kuonera mpira apo ayi amakhala kusonkhano wa ndale. Ndipo fati pereke chisanzo chimodzi cha kumpira. Mpira akamasewera kupeza kuti timu ine ikudandaula kunena kuna refu mpirawo khangati kuti waboka. Ndiye refu manena kuti ikasiwerani bwanji refu amene mungati ndi kuti refu wantundu wanji. Ndinawuza ndilimwe kuti kunekof ndi gulu lalikulu kwambiri limene makumana kusiyana kuphunzira zisankho amandiyitana. Nekof yoyamba tinapita inali pa 20 August kena inachitika ina pa 10 should be October. Ndiye amadandaula oneka kuti madandaulo changofanana. NRB yasokoneza zinthu. Kusokoneza zinthu zake kuonera kuti muziko muno chilengero cha anthu amawerengera ndi a National Statistical Office. Ndiye anthu amaziwa mu projections. Mukaona chiwerengero chimene chiwerengera cha kulilongwe cha kunchisi cha anthu ndi cha anthu amene alembesa chikukhala kuti mafiga NSO ngochepa kuyerekeza ndi mafiga ya NRB. Koma kuti mupite kulumpi mukupeza kuti chiwerengero cha NSO chili apa NRB chili apa. Ndiye mukakapita kumsanje kapena kucholo ndipo ndina kuti boma lililonse limene lili outside central region imene mbabwida perceive kuti stronghold ya MCP mukapeza kuti kulizo samwisa zambiri. Ndiye mufunse kuti ndifa chani machine ya NRB ifa chani maofisi wa NRB akungodana ndi Eastern Region, Southern Region ndi Northern Region koma mokundira Central Region. Chinthu china tuna kuti pakutha pa zonse tikachita chisankho timafuna tichitipase asogoleri amene tikhale nawo for 5 years. Ndiye mukabwira section 12 ndi Niger asogoleri ya malamulo on trust. Ndiye mafuna kufunsa kuti process kapena njira yosankhira anthu oti muzakhulupirira ngati simukuyikhulupirira result yake muzayikhulupirira bwanji. Chinthu china anthu amanena kuti simwakonza chimene sinaonongeke. Kodi justice chifundo kachali ana seva temu imodzi kuna temu imodzi chisankho cha 2020 chinaenda bwino kwambiri ndifanya nacho sedwa ntchito ndikukayika justice anabelo manja amene zaziwika mpaka na pano sanakane kuti ni mwana wa John Tembo amene wakala president amene wasindana ndacha kwera. Ndiyeno zindoti kumapanga kulakulu tisamatenga Malawi ngati anthu kuti Namiwa nkhani imene yoti a justice manja ni mwana wa John Tembo tinene ndithu kuti ndikuti anthu ngati amene wawa sazikhala m'maudindo ngati amene wachifukwa chakuti
ankulo awo anali UDF, ena anali ena anali chizungu choti conflict of interest. Munthu ukakhala kuti integrity ulinayo umaona kuti ineyo nkhani isi ndikuyendekhalepo chifukwa chakuti umazipanga refuse. Ndiye mukazaona kuti anthu akuoneka kuti ndi conflict interest koma ukakamira amakhala kuti anthu achakamira pena. Ndiye mukayangane position by position. Sine position izo ukapeza kuti is either munthu ameneyo anali mboni ya MCP pamulandu wa chisankhocha kapena anapostapo zokhuza MCP pamene tikuti mekiyo ndi referee. Unachita kafukufuku ameneyo vuto kuchitika malawi muno molero anthu aganiza ngati takusa masiku 5 apitawo anthu sanafisi komanso internet sinama. Ndiye zimene tinofunika apa nzone yakuti ife tinkauza achakwera just do the right thing. Pachingereza mati do the right and shame the devil. Dziko la Malawi sitifunika majalini, sitifunika mabekoni, sitifunika yani Malawi amafuna chimanga. Achakwera decided to mess up. Ndiye lero akusakasaka njira zoti kuti ndipange chani afuna apange suppress the will of the people ndikusokoneza MCP. Wina wake anachita kunduza kunyumba kwake ndikupita ku MCP chifukwa chokuti achakwera ayikonza kale meki. Kusonyeza kuti tili ndi anthu na kuti akuziwa kuti they messed up koma afuna apange suppress mwanena kale pacha kumuzifufuza. Atulangani kuti investigative journalism yapita kuti masiku ano. So ngani ili apa nduna kuti tili ndi refu amene woti chigoli chikagola mmene woti ayimbe kelere akudumpha mwamba kumachemerera zimene sitikuzifuna. Kuti mukhulupirire kuti siku libwino 2019-2020 kunali external auditor kuti mavota achakabwera staff yapanga ndiye wina azipanga confirm akutondolondo palibe. Anthu akukayikira za chief executive mpesi anthu akukayikira za chairperson anapelotali manja ndiye onjeza pamene pacha achosanso auditor external auditor kuti asakhalepo. Cholinga chawo ndi chani? Chisanso choyambira chakumpira kuja ndanena kuti lero kumpira kumene anthu timakonda kuja apanga enhanced transparency and accountability ayika VAR. So izati mukati kuti wagwira wina akakana ngasimpire makhala wadusa amakayimisa ndikuona kuti anagwira adi. Ndiye ndifaka anthu amafuna external auditor uja azaone kuti abade anagwira kapena sanagwire play on. Chinthu china kobwera company imene yasokoneza zinthu kuli kosi kumene apita smartmatic umboni ulipo maiko aku Africa ndi kwina kuli usumene apite mbiri yawo njoyipa ndi akuti iyayi amene akwanga kamira atipange provide elections management elections management devices tikuzitenga kwa anthu okayikisa. Ndi anthu amanena kuti show me your friends, I'll tell you who you are. Ineyo amuloza kungoona azinzanu tizwa kuti awa amapanga zakuti amapanga zakuti. Ndino nkhani ya chisankho ndi process imafunika kuti ikhale credible cholinga kuti result icha aliyense azayilandire. Ngati munthu akupanga zautambwali anthu amkulupirira bwanji. Ndiye bafuna ndinene pano kuti asukuliro onse amene amalimbana kumapanga manipulate the will of the people amakhala asukuliro olephera. Ndino anthu you have messed up choti mzika zipanga impose kwa anthu ndi chani tigwirane manja tisalole chibwana chimene chifanya nthawi akayatsa nkhani ya chisankhoyi ena nkumane kuti kumukhangati zinthu ziyambira kutali kwambiri chifukwa tikungoyamba muna chinthu choyambirira chenichen chimene chimaoneka ndi tutayi chisankho chachili apo nkhani yolembetsa kutsogoloku timaliza bwinobwino. Zakutsogolo silinganeneretu kumano chimene tinganene chotena kuti chisankho ichichi cha mali issues issues ena ndiofunika ndithu kuti mwina ngati dziko tiwamvetsere bwino ndithu komanso tiwakonze. Issues ena of course ndi ndale ina tikatonga chita dismiss baadhi ndi ndale koma opposition apanga raise issues angapo amene ndikuona ngati dziko ndipofika ndithu tiwapasa attention tisankho achita dismiss pali issue yokhuzana ndi results transmission opposition anaona kuti pakakhale manyo transmission meki upanga plan kuti ikakhale electronic transmission nikhana bwino kuti mnati tiunikire bwino ngati dziko kuti kodi mamerit yake ndotani, what are the advantages, what are the disadvantages ndeti sankhishani ngati dziko. Ineyo ndinikha kuona kuti nkhani ngati zimene zizi tumakhanga tifuna tizipange suppress muna sana kuti tumakhangati koma wakhanga tu ameki
kanga nakufuna kwa kuzita brush aside izo zanu so izo kuma I think tiganize bino bwino tikhale pasi ndikukambirana kuti mashu zamna panga raise au positioniwa kuti tingachita address banje kuti chisankho malizasi tizika tizikaita transmit kudzera makina a internet kapena zikakhaleza manyo kuti bwino kakhautani kugwiza ntchito manyo system melani na opposition nanga kuti disadvantage yake khautani tikambirane ngati dziko komanso pali issue yokhuzana ndi ma EMDs imene balanga Sylvester waine naye we need to discuss as a country bufuna pakayi dialogue nditu chidialogue chabwino nditu kuti tikambirane kuti tichita resolve banje mashizi ngati amene wawa ngani za credibility ndizofunika kwambiri kuzipasa attention chifukwa if we don't give them attention mashizi ngati amene wawa zosata zake chisankhochi kusogoloko ndi mavuto khoka malizatse na sakavomera azikati ketikana zinji maona komanso that perception kuti Megi ikufuna kuchita ligi the election in the favor of MCP ikakha kuti it has been rendered credible so ndiyapempha Megi komanso eno okhuzidwa kuti kufuna ndithu kale kukambirana bwino koma ndi imene mukutha kuiona itachitika ikwenera kuchitika ikwenera kuchitika ndithu andi dialogue imeneyo isangokhala ya Megi kaya kuneko pofika dialogue yabwino ndithu yona kuti ichite involve all stakeholders kuphalizapo amene akudandalawa our opposition the opposition should be part of the solution koma our opposition ife tili ku opposition ife tisaya tenge ngati technology mwati muli ku opposition ino ine ngati ali ku opposition anthu muli ku opposition iyo eti musatenge ngati technology ngati chinthu cholakwika musatibwezerese kwa kale kwambiri jack up your technology terms ku opposition iko kuti technology muzimvesesa kuti mukamatsusa zina mukususa zonzomveka koma zina kumate koma lero inu simutha kutumiza SMS akulu okay so mene anenera bwanawa ndizoti tikhale pasi tikambirane ndiye tigwirizane kuti ichi chizayenda chonchi transparency yake ili pakuti nde awo akakhala ndi vuto azinena kuti ife tikuona kuti apa muthauza sintha zinthu apa kuti ayise tingazasinthe backup transmission yathu izakhala yakuti backup yake ndi yakuti so pakuyenera kukhala national conversation yoti aliyese amvesese ukamamva nkhani imene ikukula kwambiri ndikatsalira bwinobwino misonkhano imene anachititsa a opposition misonkhano press briefing awiri amene anachitira akuoneka kuti akulankhula koma zimene akulankhulazo sakupatsidwa mwayi kapena sakuyankhidwa sakupatsidwa solution apapa ineyo uthenga wanga woyamba wapita kwawo a opposition wachiwiri upita ku Meki ameki mwina mukuziwa zimene mukuyankhula koma nongati anthu amene mukuwauzawo sakumva pezani njira yoti anthuwa mumvesesane mukhale pa plan because awawa ni ma players mwina ma players a MCP akumvesesa koma enawa sakumvesesa you need to bring them together also apange understand so apapa boy mukoti ya Meki tikudziwa kuti opposition alirabe amalirabe we amatero kuti atibera zimene zizakhalapo koma no zizakhala ndi mphamvu kwambiri zikakhala kuti zimene akulira panopazi sitina zikonze kukadali mamawa chonchi alira kukadali mamawa tenti zikonze tifotokoze technology bwino tipeze nthawi zina umangoyika ngati ku technology omayika ma system kandi awiri a independent system iyi ndi imene ikhale meni koma ina tizilemba pa board mutha kujambula kumakawerengera nokha tizakumana kumapeto aliyese athakuona dire ngakhale zinapita mofulumira ifeza tuzabwera mochedwa koma zonse zikupanga tale bwino okay chabwino chifukwa nthawi tekeze pamenepa ndikuphupira ndithu nkhani zathu zikulu zimene mafati kambirane ndi zimenezi koma sitingathe kukambirana zonse chifukwa nkhani zimenezi ndi nkhani ndithu zazitali ko basi ndifuna ndithokoze kwambiri akuluakulu amene tinali nawo program imeneyi Namiwa tikuthokozeni kwambiri kuti munapeza mpata mutachoka ku commission of inquiry kuti tikambirane nkhani zofunika kwambiri zimenezi komanso tithokoze kwambiri Michael Kayatsa kuti tinali limodzi komanso Godfrey Isusu tinali limodzi timapempha ndayi zonse kuti mukutheka kuti muli ndi ndemanga kapena mafunso pa zimene takambirana
tiye ndithu tizikhala ndi nthawi yokambirana nkhani zimenezo kuti ifenso tizikupatsani mpata isakukhala mbali imodzi ife kumalankhula inunso muli ndi maganizo osiyanasiyana ndipo timakupatsani nambala yoti mudzitipatsa ndithu maganizo ameneyo malo mwanzanga onse kuno ine ndine chance mulozopanda ndikufunireni zabwino zonse.